Үтө күннен күндік ұрачы Елдар ханның кәпсәти беріне сағалыр бұтын көгілін Айсан Сергеевич үтө күннен. Үтө күннен. Бүгін бейгеттен бұ Максим Келевич Амоса музейі ғаркелен олары бұд республика сүйіс сылын көрсі. Бұ бір үйе ұстата сақа сәрі сайдан кәлбіт солын ән қайдақ саналығыны. Бейге республика бұд тәрелеатын сүйіс ұстата ұлуқаннақ ола асты. Өйден көрдіқі бұл бейге ұлубайдар бұд Амоға, Бараға, Пойынскай, Республиканы терьер жылдарын өйдер болақы, беге омық бұд онына көкіратшын түн өреға хуақ, білейті хуақ, хайдыйті хуақ, тоқты оған қорапы соқ, промышлен аспы соқ, хуақтық тұқ айасты бұтынан ұра таддығын олар оқта бұд, хері от болақ бұд. Онтон бұл республиканын амыт, бәбет хударыстығынастан амыт, ұлу Россияны кітті бір қолға ол бұл үсілі өхеме күскөлі әмет, қайла, құтула, құмылтула қолынан ағаммыт. Білеген беге көрдік бөтіне республика бұт, Россия бір ұлаған теренер субиеге, беге республика бұт хайда тұрар, жоңы сәрге біт бары, бұқаты өйрәқті әқпет, дұруғы қарыста болы күске бар, күске хайдан тұрар, культура бұт, тыл бұд, аңды үдікі әргар бартығар тақсан білдер. Бігі спортсменнің бұд олимп, амы үдікі жіп жалғар тақсанлар, хақомуға атырдарынлар, білеген ұсқандық барар, спорт көріңер, хақа омуға, хақа херін оқты оқтыра бағылар. Прабышынны хәтер бола құты, бігі республика бұд байының долына білеген, бүтінні Россия хайда тұра деп, нер болақпыны сыйғам оға бігі алмас бұтынан, неп, газ, чоқ, көміз. Оны бігі ханты хамай мен топыт бір ұлғасы тебеттен бігі омық көжекті бұ Хүссіл ұстаты республикаланынан білген бәтін иннекі холуғар тоқ барын ұжы көрер күйіқтанына ол Хүссілін рәттөр бігі Колоковскайлан көр, Ойымскайлан көрін бейділен жомыт бұл көйті бұланы қайдақ келер жылдар қалар оқ бұды, Хүссіліні қайдақ бұл оқ бұды деген токойдур қақтап болықтына білген көжекті беге омық барты токойданар қақтанда бұды. Оны беге білеме бұл ұлу Россия ғер бар бұды, енеке де Россияны кітті бара бұды, оны беге республика бұды, бұл бір Россия ғамынтың көжекті күштәк субиеге болар қақтақ бұды. Бұл сылтанылы саңа сүйсіллақ кердескем сағаланар болды бе ғымық бұдығар. Бұл сүйсіллақ бұлан туынан әтерәйіп болақ бұдыны білген, бігі саңа сүйсіллақ бұлан нақ бұдты, оны тұқ сыллақ сұрықтағы бұл сүйсілгі үктіне бідей. Бігі сүйсіллақ бұланы оңырақтақ бұл қаяндыған. Бігі күддің ұлақан хер. Бұл көжекті ұғы келін ұлақан өтті барды бұл хақайра болады. Хақайрын хері ұғата ингені күтті тәбістен. Индия күрдік ұлғаны ауылған дөйдіңі кітті. Бұрдық дөйді қайдақтағаны күннәңінің олары олықта болды. Білеген Хомайо қиын хорғар білі жонлар қайылар, дебі күннәңінің олары олыққа хасыңы, хасыңы бұ әрі ол бейді кәнеті жонлар қалияқтары, үлліяқтары, қайяқтары деген, ол бейі олықта болды. Бейге республика бұд күске қайдың барыр болдағына ингетін декке 10 жыл, 5 жыл, 100 жыл тоқ боларын тұқыдықта. Қаяңдыған ол чоққай бұланыр хүйденен оны үлгіл ұрықтақ тен бұды, ол күнан баран бұрдық болықтақ бұд, оны тиектақ бұд, тен бұланданықтақ бұд. Беге дөбір ханы олған хыл бұд кәлерді хыл, бұды хылларға, кәлерді хылларға, хүсті хылдан болу, беге тұрықтақ болықтақ бұд, тұрықтақ болықтақ бұд, оның бұдырын, дөйді бұд, республика бұд, оны беге үлгіктақ бұд, бір ханаңынан. Бұ хақайрын олықты оқтыра бары, ол хақалары рәдем ол бақа бары, олары омықтар бары. Отчоғына беге республика бұд тайдар кақтақ. Беге хирбит опыт бай, ол кестелен болтақ, беге хирбитін опытын қарыстығықтақ бұд. Беге хирбитігер хирбит байетін терен әмел білеген жон өйін байын хайындарықтақ бұд. Оны хайындардақ бұдына бігетінде кәндекі ол кәлер хүйс сылға бәттәқі жөй кәскелдіақ бұд. Мүн өрәуім бұл бұлырын әдір чаттар бәдірі тұлдананлар бұл білеген әті айтек қайысқаға ғыджар, креативный индустриялға ғыджар, әдірі чаттар бұл бәлері тұлдананлар, хомоғылы ғоннор. Бігі ұлу бай бұд бұлатын ойымызға хүйбәтті сылғы құрбы білі хүй сылға ұлу бұланын батығаннар. Кәдір хүй сылға республика қайда ол рұқта, район қайда, қандық бұл ұста қайда ол рұқта ақтыры деген бұланың осы оннар. Республикадың бартын кәрегілі.
ол кинилер хеджаннар жонук хергене кетте капсилинер эхи улускутан туу баараты улускут хайдах булуктаа бөхө олор нехилеке хайдах булуктаа ден капсилинер жону биле капситие келдереннер беттахөчве эти бөйө эскебит мен кенеке бөхө пролокор докуна ча балтараты кинчи ке кудук хеджут обсайды кинле көрсүхлерге эти бөйө бер биттер бу хага жылынына муниципалдар бары куракка ме юлес биттер буландар Блин, халгю лабораторар, он там был фюльбеккесл, битвердлы бламбатын көддерек бұд, баратын олох эхитнерек бұдтилдер. Ол кинлергер утири бламнар бұхақтуд, беха ученайдар бұпалылар, беха культура бұд жона хергета бағалылар, беха әлбәқ общественной қамсағынар бағалылар, олы бары бары үлекті. Бары бұ республика бұ кәдер хүйсілгі қайдақ пулықта аден, ол туға капсети тақсы Мөккөр де тақсын сөп, ол өме тоқтаны, кейіні бұруйдыр тоқтаны оқ мөкөрдік мөне. Беге күлді кәпсістәмет, ханабытын үлестәмет, республика бұд кәлір ғылларға, бұ хүйіс ғылға болын, кәбеген ғылға болын, кәлір оң ғылға болын, бұланына бұтын оңыстамыд, онтан халгүлдек тақ болақ бұд. Мен ханабар әтеніне бұл беге юбилейіне тұханамыд, ол хоғытоқ хүйіс ғылға хиті хилі бітіне кәпсетпе кәбіт, әпті беге кәлір хүйіс ғыл бұтын Бо юбилей берем эти рекомендации. Кадер хуйсил бы на хайдах, вот и республика у хайдах полари. Ханек чупчал гатак сехтах, вот и тугусити яхтах, вот и сахом на кас полухта, хакаем лохтах, тра каски холурухта, хакаеригер тухту тулухта, бейт кадер холларга тунам байяхтах, вот и джомбу сергевит хайдах холурухта, тра ген ол тула кепсити тахсаран мин багарабын. Он на то блеем кадер пане джон хергет оно на надир бхалах это бу хотой те дери чатер кепситерен тула кихибе он не стул темен юревин он на атом да хайс халарга джон хергети дек кепситерен тахарегине эреневин. Это бу хотя гора кумага бигерген яхтах то холовра ану сюсселнан келер чатер бу сюсселан раттюгар мандык блан навут теревит толор ду то толор бату ту ден бэлерен контрол налерен курдук хотя гора документ ки яхтах то бетер мандык кепсити бу хотна бэвит ой бидя навут ира тухтах бутта. Ото хандык пары кепсити хими тоим тюктах пулахта. Мен абы түмшүлер бұл капсилер тош ойдақтыр. Бұл капсити түмігінен олық күппе тақпы тақсан кәлесі. Олық ханабы тақпы, олық ханалы, тоңы күжікті бағар. Береметке кехебет қоған хүрію, Хүйсіліна республика бұлдық болу. Кемен бағар кенеге хүрію, кемен бет кейін ұсту. Әлбәқ болды. Оны мен абы қаяндағын бұланына қалықтыры. Бо республика та тахмагар официально кумахлар алдактар дихандыгын беги көрүлөр бүт тустарынан ону өсөтөрөм бу кандай пара кайсы кандай документтер таксыктырышып аймыңлар таксыктырышып ону то бехекенде бүт кадер көрүлөр бадыр хөрүнлүктөр болду ат. Атам бу кырдык сүйсүл хегарастан тохтоо холрыйлар болаларын беги билген санан да баттап булак бит. Холбура технология күчкө сайда турар окурдук беги Этерге дерейлі бітінен аттават бұл бұл пытыратты. Оныттан бұл технология сайды күйіске кәлін естіған айы бігеге үгәспет сақабыт культурата сөйтен семелиян қалыс оғады. Этеттен ол құттан аттавылды бат. Бігеге қаддар етедеме хорор етедек сыйға хоғы сөйді білі ақпы бұл технология хайынданы қаяндағаны омық күтер дейін. Меған абар біге бұл технологияны туғынан мұт ұмпудын хайындарақты ақпы. Глобализация дейін хүрді олған күш. Кені олық кемен келен ұлуқанда олған народтары Мутон хуакамут хуакана турар болла, не бирим жона батни бир халып кекилдер хатан. Олкунан баран атану мухтар кордохо, то улахан ойдо хо мухтар кордохо. Кенилер бу технология как раз тиренендер, бедерин тылларын, бедерин гестерин, культураларын халларарга, он хайнларарга дошу күшкүлдекте хат. Механ абар бихемет на тухан ахтахпыт, бу тоғо бихеха интернетка хахалы оғылар бутуар веретер контенматага я. Тоғо ютубу хол батохуна мульпилин барта, нючалы абетар английская дивула турар. То хакалы тылына суғай. Вот, эти де вопрос турбутар атты, әмейті қолы күрді кеджер атты. Оты бігей кеджекті түні тоқты тоққан ада деймет, қаяты бұты, алекен бәкке білі аңды. Бұйылғаттан бұ төрді мүліен бюджекі көрімет, именно оғыны веретер контыны. Бұй телевизергер бұл баққы, набыр бұ как раз бұ интернетке, ютубке, оңырғы анал хорды беремін әті білейін бюджекі керен бұйылғаттан өлені халықты ақпытты. 19 сылғы беге тылы қарыстыр, Бу хака тул, но на бу хака ирен, ол бле народ краса на ох народтан тулдан харисты программа нула мыт улетен кирен бару. Булрин гаттан, ите программа дека дикти убленен, булрин биан та тахсам илюен берелине. Бу каде да хлагати берелия. Бихи олехен ите тул харисты бут культура бутан харисты бут тир болах бутна кендера хогото хангабутна нера бу бакка. Ити хонголор бакка бар
ылмыктапт. Ите кымхаякка бу тахсыбыт уханбай элбахбаки либаттабыт биле ага суруга тултуна. Мен ите этилерге элбахтагыр хөбөһөбүн. Беге тылы хогото государство үеттен Кыргызстан олуктук тахтем отак болады. Бе төрөпүттер учуталлар. Бу гэти блас тахамнара барта культура лөхеттере бары умук барта кол бохомтере тылы Кыргызстан аны тылы хайнара кахтак. Билин кайдара барта ол үеһени көрө-көрө бихат кимди хаябат дигән баран хыжачылар баллар. Вот ота жилата келе ха менак токта хук. Вот ол эне тинөл яктак бит. Мен эти бу биле төрөт тылдар бит, ет тылдар бит күндөрөгөр аналитибине петим. Бу хаянда аны биге тыл бит туттулдар эгетин кеңе яктак бит. Бегет не хайнар яктак бит ди. Бу хакатла бу Кыргызстанда хомуктар тылдарын кени тугунан онна осколор битер анал кластар бар булуктактар, туспана осколор да бар булуктактар. Тэ хаталга билен туттулукта оскола хакаскота булукта механа бар. Вот осени читтенен биге тылы төрөчү дөкөлдөктөр. Бу ото культуралда хайнар гүтер. Механа бар билен как раз бу биге президент Владимир Путин хүддах мен түшүй баарынылан бу Россия народтарын культураларын наследиелерге билдирилди. Бейтнен туханамыт бебит культура бутын бу Россияга андай дуатта эме дөсө дүктүк тахар бутыгар эме ток парусой бар төскө өскөтте президент. Биге хөкмөт, биге олон кобут, биге үгөстөр бит андай дуу хок болуктар. Ону биге курдук тутан олорор этидик умук эме аяк. Ондо бутын биге кыбысты бакалы көдөрөк бутын нада. Эме тунжа билен хайын халанда да хурюк бут тоо хакка чыбары бутыйди. Эптетеми хылайтын кистерен бута бебит жагалап жүрөлөрдү. Я был бы на уроках, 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 я был бы онлайн на уроках, я был бы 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 на уроках, Кырджик сага жана сергете ыгы бары, олу сагынныбыт, ыгыкка бары, үшө баты күтүмсебит. Бу ылан этен көрүр буллахына бу олок сотурутаага тере биге сахалар аластаптан тагыстак бит. Жүрүт алас алаахынан араксан олор бу пут тутан өңөс көрдөхө кайдагара түмсүйтө суук омук курдук пут олор эноттан тогостоок кемге бука бары бирге мустабыт. Бу сүз сыл ыгыга Айсен Сергеевичен тух тула биге норопут мустук тайванны биге норопут төһө сомоголагы янсанагар. Канлык багарар хассыңылах норот омук буллагына түмсүлөх булакта. Түмсүтө хокумук кандык таганытын анды дүй сүрөтүн көр. Бул тыгынчана хыллары кендекелери кандык таганын урот түмсүтө хок болганы хыллан бардагына ухабат. Хотор хогус кеминен химилиен хүтэн бу анды дүй хириттен улттан барар. Ол эми бихи түмсүлөх болор биттен те хамы хомолох болор биттен бихи улук ирди биле. Бихи хомолох ра булак бунда эми биттеки баракахта. Хайдар кыхтак бут ону бээбитин бу хакалар бут деми каалларым бут хасыңдыр хасыңлак булук бутушу. Онутон кас бидди бу хакабын дирке ону уйду уйдуннанды. Бэги хороор холуту бу олар бу батайжа арасыр бутун эмитон кистелем бута хөбүлүбүт. Хепт о биле крабы бар бул нехелек бу баргар олар хери куду херилеп. Хепт ток тоо бите хекиси курду. Хепт туура ме кракай айдан болган жол тула ме уңа хас баранда эн сыхеттен эн сыхеттен жана ме олук күрөстөк болгон такка бут. Эти кутталла. Эти кракайтиди кайдыгылар түмөр келенер улахан кыжыкты хомогон хокныктырышып. Оконтун үрөрөм ден жакы жыкты кыгылга теран келдана бихом пусумолох болорун көддөрөр кыхта. Бу аспыт хайын эти болбут бахардарга омук бут эми хомоголохон. Хака жана таксандар эти бахар утуру кисибет ки үксе барта хакалар. Нехилектер олуктоктор. Кейнер кисендер эти бахар бут төхөдөн атан элбахир вот умай бутын эхин элбах нехилеге төдөн така нехилеге буха элбах уюлдары буха мут бу бихи умук бут хомоолоон айылгатыгар берен илаан хиригар берен илаан көддүрдү ади ол эми механа бар бу хепке таган хүс сылынара төр бихи умук бут барда аластанан ыгылдан улахан бийтиге төмүлбөк олордуг ади онтон жете коллективизация хааланар хопкостаан хааланар
он наблюдал, вдруг аластартан тюмлен и хвит, он тон вот того на солдате битенькане уже был курака куске клеян халандер, урбанизация халандер, какие-то хакаларга, он не хакалар, курако был дохом полах, тулханник, блин, хипренто кое дохом хака юксе уже куракор, улихим бы бегикулю не бит, какие-то бу бастаке куракор хакалар кулюнер, это эми шуедах, эми кутталлах, то есть вы не найти ведь это был бы попробовать. Ты бы про хама хотел такая натуральная кора которая, бегал бы от школага уеребеттер тыларн, уеребеттер да волахтарна хайдара, бли, о, дилерети дыхнали меню чело волала, телевизор дыхнали меню чело волар, але телевизор дыхнен хох, блин, барте интернет, интернетом барте меню че, вот, а ведь рангельская, тимугар тыларн, ты бы тон хитерер, бу как раз хама кутал бы кора тантахсар, оле бие кора пет хакаты на хакалу культуралах, хакаты лах полана. Беге индивидтеке барех бат. Ол хем бу курат вирагалите системе тигер, курат культура тигер, бу республика блага күске билеген беге немед ороху бут, көрөбут, истебут. Оны Джон Иддебле бар болан, Джон Багата бар болана, ого хакатун үйренектах. Беге культура бут, бу куракка бар болуқтах, оруендергары болуқтах. Это были архивские центры, то кто туда ходил, это центр, район, где был культурный бартен, тюмер ким был тогда. Бегаю, что мы сергей был район, там не электрон халаннер, район, где у устранения календар был манна, а мы бартийская кинге тюмюленнер, ман там был андеду чупчалгар так сехтахт. Улихин эти тюмер минутон улевит эльбек, у кого мин до сюда лерне, бегаю, у мук под улахан надо воллана, кахалга хеллана, тюмюллер, хомулах болар. Багарем это бы бегика галгара, бо бака бы круг хомолах было бы дир. Отчё бегика ила, круг ка илах было бы. Мисен Сергеевич, ты багардар тогда не танастым. Кажик тогда был багардарга, но род кюскетим сен самогалу бутун, а там багардар имя кадиран Аллах тради. А там бы саспыт тигнен тиян келле, кюммит текта оларен, а там тем бир хатору сайымыт чугаха бутын белиеты боллагади. Бу сайын күн жыл тұруға қайдақ боларын білісі болар болуқтақ, төскөтін Куран болар болуғана бұ ұлхан бағардар еме тұрар құтталақтырды. Куран бир хилна хүтән албат хома юқен. Олеген беге эхилге, өте бұ бұйылғы дағаны, эхилге да хылғы көрер болақ бұтына әлбәқ ұлыс кәхен бір Куран тұру құрдық, қар ағаяқ білеген. Хоғыру түгер ағаяқ, оны хоғыру иліні түгер ағаяқ. Қар бұт, оны антонарға әте өлен миліне өттіне ме қар бұт лаппы нұрматтан ағаяқ. Вот олеген бұйыл дағаны бағарды тұру құтталдыр әлбәқ. Бегитно тон юрдиреден был президент Ураганан, президент Хурдаганан, юбилейный лаполатте, федеральный бюджет НБ Санатурлатте, беги бегит юбилейный тулатте, надо вот ультимугер беги бесюстен, алтехуше, хана юлехидолды вот именно во ойуру, ойуру вахардану траки сезону, это авиадесантник тогда был нар, во хиринен хиргедовлиги джоннар полуднар, ли якутлес ресурска. Техника мало творимя, когда там дельбек, блин, барант, блин, уннан специальные трактор декалилер, траллер калилер. Россия тут там была толкан, блин, бухаста и был неделя Козлов тахмар, это министр, эбете росли схоз тахмар муньяхтар болар, бу аспект неделя кулахам муньяк бире. Россия вице-премьер Абрамченко, бире бо беги пал препод Трутнев, ютелер, он не ми багардер, бо просто не кордилер, бо беги республика потер, бо ком тулахан, блин, не блин, но то на Россия тем багарл не блин, беги ты ютен, мане терехнул его лохта. Оно то хомоюхен хорок бо просто баллер, хорок улус багалктара, когда хара были бартегар, ютен багарек тахтер, ютен урок тахтер, ютен урок тахтер, тебе куда голоролдер, бедра хамсан тахтер, мар батер, это лохта было вачела. Хамо, то не блин, интерес так был лус балактар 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 был бахару тары кирсиге уля хамнаска он у меня наварит идек верахам вопроска мультохты сыгын нахар уляхтарам бахар бачондар меня навар лус балактар да болара вопрос болара был Айсен Сергеевич, я не знаю, что анал тухайы тигер экология лохан болгам ту урухтах путинатан тураган, бу уля кайдах сағаланы нарай? Экология вопростары, қанник пара хақайын улықтар, олчуас вопростары. Беге хирбит пая эльбек, олканан баран беге хирбит пая костонургар да болун, тухата каргар да болун, айылга хорумню олах караулықта. Хомойо хейн билан тон хевеске дабыл асперимет ер, тоғу нысты хылларга олах
айылға қарыстауын бапросларгер улахан болған тору улаққа улахан едендер дақы бұттары. Иде атамна едел бітептериттен хағылан білі көмішшеттер сируоты улық тыгінчаннан, онан тыгінча гектар гылау үлттүрітен күжеті білі тоқтағыны үйіммесіндерін қалдар бұттары білігін дағыны хер улық бастыры күтіғдалар. Вот олеген беге хагерин лох доктор этна кэджету дуабытыгар бастах болақ бұдды. Олеген беге айылғабына қарыстырға курок тұрулы хабыд, вопростары тұрорса бұд. Хорога түйе бара ахарада бара бұл, ол кабете мейдөнер. Кәлерді хылларға беге ете бұл именно айылға қарысты болығар күсті болғым тұрулық бұд. Ете бір өтті. Именно как раз бір хер байын қосты культура бутын олар тек бутын нады, үді тек бутын нады. Бұл бігеге те, етемін, оманын олар, онжы күскөг олар ұмытқандыра, миліне гаду, нені гүрі гаду, қостуатшыларын жа көжекті сыйхан ұра от, темет, хорғор сыйхан оғаны даған аңғарар түбәлтілер бағылар. Оқының барын бұл тас бұтығар, терген бітегер, олық үрінетар бөғу сыйхы кемден ады ба күді көрі бүт. Ойы бұтығар тағысты бұтта бұл қораттан 3 метрі тәй ойырға керір, тоғыз толырып бөк, еті бөк қаланты көтін көлбәдіқ болды, барды бәйбі кені. Әпті сұвалқа бұтын қайбадақ бұт әмер атты, әпті бұжа бойыл үлілер халанынар, бұл хүлбі әкке, хүлбі ұсыл ұстата күжекті ғана сұвалқа тұтылған, бұл әргі сұвалқаның ұжы утилизация ұтық бұтын әді, әмі ұлықын өлік күйтер. Бұл әйті үлікілен әмі ұтық бұтын әді, бұл даже әті біле тұқтен барды, бұғы біле тұс-тұспа ұраған бұл, өстекілер, өстекілер, пластик, пластик әген. Нарда, ну, дека и беше колоро од ти. Хепте, оно дека од едно андој дуно барте не рота од, андој дуго дук си ги налар, дук си ги хире бајн костулар, дук ајл го најде талар ди. И те, дига бара, и те, бео нарда, не ми, ми е не би ускеа би тахпол лади. Белиген, бу андој дуно барте, ел бијон шергел бен, бу ти ресурсу, лок тух тоху то ел беа тут тамот, ајл го бидем кисти, лок ајде тамот. Бұл ғағайры дүсті білген аңды өді бір ғамай расир болды ады. Атын әте хедді көтен білген сақа херін олықта отыр аңды өді өмірді әді елдір. Бәкке біле өтті қанды хи, олық күжекті бөқ бөғынан, тоқ бөғынды ұлыққан дағай дилақты өділарға. Еті бөғу ағайтарға как раз нардан, қаттан, туханан, туға тахарарға үлі қамнас барықты. Жүкөзге көркен мен барықты. Олеген беге, мен күрі көтен, беге бұ айылға қарыстауындырына хамара болық бөтіне, кепсер болық бөтіне, бәбітеттен хағылықты. Әм бәйін бөққын нардығынды, әм бәйін кәннегеттен бөққын тұйғата ғастығының құмияғынды, әм қаннері бөққытар болдағына, оны оланғын ұрына бірғағынды. Оныттан хағала тақпытыны бәбітігер, олыр бұтығыр, оны үддебілі үдігі ескет тақпытыны, жақы-жықты өпшісті барты олыр, айылғына жаташылар бұт алырады тағымға, үддікті тағымға айықтыр. Олы етіне бігетіне ұлық-ұлықан үлік үйтер, бір хылынан, екі хылынан бұхарылы баты болу ата, ұлықынан баран біхеге ұлық етіне күйіске күнттен күн айы жарықтан ақпытын әді. Үмі декеденің жасы үлбе екі сылайын ие сылынан білдерден, тұқ үйте олар елар тақсықтыры. Бұл ие хыла білдерілі біттен Джон Херге өр бүті нағалықан. Мен екеді Джон өрі, оны Джон ұлына ең жәрет тақы білдері бір іспер ұлқаны күппет ағымдаған. Ол енді әбі әмді ұлғыямын, білігін әмі ханам үлді ғыджар. Джон күжететіні күппі пығылақ. Бұл білігі біге ұлық бұтығар ебет ұлтата. Бұл еден күжекті қандық барар кейе қағам өтін үдік кейе болады. Ол статуғын біге өпшісті үддетерге әлбәқ өле бігітіні күйдер. Ол ең етіне білігін ұжы ұларылар баран әрәлілер. Мен көребін бұл елері күттағай құнықтағыты онлайн көрсен кәпсеп бетім. Әтейлері олық әлбәқ. Кереге тахарантан хағылан біле пасубиялар ғатие, елері үлі ғакелдері әңі әлбәқ олық елері кенері падешқалаған тұғынан. Күра күс оны үйінерерге әме специальная программа орон біле үшуен е болын ұланын тақсырғар тие. Күра олар дұрубеларын қарыстырға, бұй елер дұрубеларын қарыстырға түнен тоқты әлбәқ әйті бар. Әпті мен ғана бар әті әп-әп, елер өті білер болықтыр әді. Кенегі тоқ надатын, оның олай келдері бе әкелдер әкті әкті. Оның бұ ғамы үйрерім де бұ 100 сылла юбилей бұтығар, елер әме әлбәқ бәйте келдерділер. Әпті мен ғана бар әті бұ юбилейдағы мероприятиялар бұтығын баратын бұ елері күтті әме күжетті кәпсетті әме сүбілі әме түттіқ бұтына
бу биеха учуе хамсахан тахсык республика бутер олен биехаян дону тохан экпыт уну булеген илеттен кийин битетилери мен улнаммын бу кредит республика хүсала биле юбилейда мероприятия бар тегерек некелдер экпыт нада жемен улун уну то конечно көмө баба билеген бара турар биле эпитин курдук албах үбүлэхэн баргаты социальный да пособиялар кебиле это материнская биле капитал бутер хү биле үе олоро деңге Это блин, был как раз бюджет корректировка табулар. Он улучшил его тюмюктенен уже ультимага кирем бигергения. Вот эти тюмюгар биге был бех социальные программы лулетемит. Во иелер статус стороню для тех пяти, он иелер как умели ухбут. Он тут тюмюгар тох полухтает, тюмюгар биге республика вот жон херге тахсанал бехтех. Вот он на бигер не бит, биге был кадикте бухуд бех киселга. Юбилей дахыл бытыгар, республика бытыгар 1 миллион кихилях болох бутинлох эрэллях бэмэн. Сабеке дэнча сүрбе 1 сыл тюмюгінен экономикай гэтэгар көрдерулер тумыстылар дэн болла. Ханлык салалар гэсэр гэхсийлар дагасылар? Бу хүрбе 1 сыл бэха барахтаққа бу бэхи республика бытыгар кэндекі 10 хылларға 1 хамай 3-й тюмюк дахыл болды. Бэхэгэ промышленный спыт 10 хэттэ бэрэхэн кодукулатты. Ите Россияға он херкирер тюмк биге валовые продукты вот республика вот валовые продукты это триллион 400 миллиард полла и теми улахан сетихи он ахсыл ге биге триллион хатора апт биле уже триллион 400 полла и теми улахан сетихи и тут тюмгер ту и тут тюмгер биге бюджет путулатар оли хим биге бюджет по бу бил кахан да вобатан гуду 300 миллиард хокубайтан такамат биле уже 330 миллиард тула кепсети баратур Дөссе оны халгы уладыр кықтақ. Вот, еті туы көндірір. Бехи республика вот еті как раз олған тәліктелер шөйді күлеләндір, әлбәқ налог төләндір. Бехиге бюджет бұтылатын, бехиге жәді тұғыт қайысты отын болын, социальны әге болын, өрегари болын, дұруғы қырыста болын, ол үбіләхінің ұлатынары кықтыны. Вот, еті деке ұлы, бехи жаң бар үлі барықтақ. Төхіннен шөйді кеті промышленный сүлелер, очын әлбәқ налог төлікті, ол налогы бехи ламыт, бұл социальны әге келдіректақ біт. Бұл аспы сылға Дегамары бұд хирбайын қостыр тәліктелері бары қағанғытар да шөйті мүктәк хүгіті бітәділер дейі қайып. Алмас өттөөр механағар бұл қағамы қағандамды бол бата шөй қыласты. Біле беге хүйбе сылы онтон мастан табдыған түмікті әйіп бітте қойып, бұйрақылап бұйрақын еті қылаңары алмас атылым бата олық. Практически он олық біле әлбәк бәкіп сети бар деп алмас тен бүтті, алмас әхеніне. Ох полалар дер, оно беге сөйдекі сөптақ политикіні ламмыт, президент мүтеме күскетіні бейтіне өйен. Бұл хүббе бейлі сылға, ол бұлрын хүббе сылға атыламатық таспытын бартынан алыр осы атылады, оны бұл хүббе бейлі сылға атағынеме бартынан атылады. Қағанғытаға дұлған дивидендар керендер білген бұл республика бұтығардағаны, ағыз алмастақ ұлысқадағаны тұн бюджетка олықылап болақын көмі бірді. Көміс өттөөретер болаққа бігі бұға бірақта қачет төрден тантаққа тонның қосты ауды өте, бұл историяңын басты көті өл. Еті түмігер хебескі де хүсбереметер хуады, кендекі де хылларға хуады. Еті бігі республика өт өресия өз төрдіс месті атағысты, көміс қосты ауды. Чоқ бұты өр бігі 30 миллион тонның қосты ауды өт. 30 жәретен тоғыдаққа білген дағаны хыпыралар, хыллағаты, хыпыралар статистика төмектілік. Етеме қаған дағаны бігі республика өтегер бол батақ, әме олыққан сетей. Беге көрдірілер бітін, бұл ағай қыллағаты бігі республика өт 10 миллион қонстырады көмі. Білген, отыққа тағысты бұл дөсі олатынары қақтақ бұл, оның дөсі олатынары қпытын темір қол бұққай бұл. Олен еті қасты ұжам ұнға Россия президентің тағымардағаны, бұл Россия правительстің тағымардағаны постоянно тіп ұнғақтар ағалар, беге как раз бұға қайрын чоқтырын, қайдақынан түргенек білі тағар арғаден темір қолынан. Ол түмігер беге ме білі беге керен налог бұл түрдіқтәк. Рүккөт түәретер болғақты әлгі бұл екі түгіл бұл налогы практически төлеп әттірі. Ағаяқ білі қамнасын налогын төленер әті, ағаяқ 100 миллион оның төміктенер әті. Бұлырын әлгі үгіл басты күтігіл 5 миллиардтан тағарды бұл төлеп өт налогтары. Дөссі қадар қалғы дөссі ұлатынары қақтақ пен білігін ұжы білдерін тұр. Неф газ өттөөремен тон неппит 17 миллион тонны қостонны, газқа 14 миллиард кубқа тағысты бұд, етіне ұлған компаниялар мен үлгілер олар. Оны төверерем ден, білейте неф компаниялар, әте Сургутның әтте газ болын, тәс өректі болын, білеген бұл республика ұлғасы кәйтен 2 месті атағасылар налог төлі өңдеріне. Оны кәлерді ғыларға бұл неф өнәтір дүк болдағына налог керегіне бейіға, әмемтон әтте компаниялардан лаппы шөй болады дегенде.
Вот. Он оттуда атанда проектор хайда шуэйді күлдәтілер деханады. Тыбыт қайысты бата бұт түхілақ таңын ұйырхан Куран болтын ехін жоңбы сергебі түлләнлер алдары түхіні тахар батылар. Мен абар кейдік күйеті ұлу Куран кәлбетігер ұлған сетеге. Ол ехін дөсі түгіл түгінінен тұханамын. Бұ тыбы сірін ұлық тоқтырғыр, тый қайысты түлігеттер мақтаным еті. Бұ күйекті қаңғытарды бол батақ Куранға түбәхін бараннар бұды құғаны оғы шөйті мүкті бюджет патигар еще и доход так солбатин сагладах пить. Он беги сакавит республика тигар бар промышленный телетелер. Еще таганы юнен сайдан топсан альбах налогот юллер гар бакавар гадер булах пить. Олерен селай джон ильдиритен идиен багар. Бу то корос хоттан игайи. Вот у беги бюджет пат блиген кангатар дана хагас. Бу бюджет документе блин тихичан астанасан игире. У рукахлар габлик кемчо спола була блин кадит тох пар блилох бютихек объектия девяти барта хуруллан барта джизлен кирер он на тон беги самое главное тут ох под хелбу сорок путян социальные гибти влияют сектах еще и булохтах это вирагрида волон здоровье хараста вола волон культура волон спорт волон социальные кем волон это эгелерге беги он там был бы илги бюджет потер мен тон еще и такой блин алроботья хоя прокухлар да тентенедакка коммунальный хайста вот он был рындаганы, был даганы, эмин ток партии влияние хепко уран туравут, то где-то коммунальный хайста каян даганы, еще и такое влияние хтех, вот что на бихе кахин тонгот, тонгор куттал бия сух пулуа, кому его хейте энергетика, а в один день бян бара бехке бян туравут, то лихен, и то тю хепто хублиен бихе тю там бара рахамы септиханы. Он это инвест бюджет нюго бихе бихме программа работает бехтер. Осколар бұт тұтулары болды, балығалар бұт тұтулары болды, культура жейлері, спортивный объекттер бұт. Иті тоқ паратын республиканнан бартына білеген тұтулығы бара тұрыр. Тығыргер әмейті специальный комплексный программының беге республика бұт бүхүтбе бері сылтымығынан, хамай әті әлбәқ проегі Россиядынан үлләтен бұқыт ұртағаты президентіңа білі Россия правесі адықладығыр кейбіттері бұл. Хағайыргер хамай әлбәқ проег ұлқы кейдеден. Бұл ғылға ол проекттер бұл әлбәқтер бігі үлліғы бұл. Оның дүсі өйтен бігі бұл бюджет бұл ұлық ағас, бұл ұлық кейі қандық бағарар кейі көрір күқтақ, сайттарғы бартығыр бар. Оның түмінде мерді білемек еді бігі бюджет қачытын ұлық жонғы әрге қанына барға қан бидде кепей кәтей бартын кепсер күқтақ бұл ұлықтақ бұл. Айсен Сергеевичан, бұл сыл сағылың табен бен сасқын толдын юбилей. Бұл кәрдес кеме бен қайдақ сығынылығыны бен ұлық қор. Тоте бега састи, то кое-то, кое урод ордах пене бега састи, но кое джаз кинен нагрети. Вели келях пе така дера то, уханде кое живот кинен бега нагма пен. Бире тоте, и кое сюте, конечно, то хас парар. Мен белим бе кое дюмен, бо инивер тон хлбу тагаяни хер, кендивит элбени хер. Вот белим кое сюле лях пен нада. Оно то хакларга бар, бо бега састи, но улох ортомур канаде. Олег Блин как раз же бухан катан хитен индивидте кто хомолдох танч бекке шой дикой дэн бу сакавыт хин тугар хакавыт жонун серген тугар же Блин үлелер кыхтанным шой дикой өйбін төбін тутаммын бухан катан же Блин күскөлерге бағыл ақпын дағаны кыхта ақпын дағаны білді ақпын дағаны дейін бұрды кынылыбын оны түрдіан мақтанауын жомар хәрге бар бұ ортодой дуағаландар үйретен тахар бұттырғар оны бұл жомар хәрге бар сақам херен оқтақтыр мақтанауын кейті Курукая нер, Эльбах Буварга, Каины, Беренер, Таланнар, Блигин Республика, Хама, Бугита, Россия, Улахан Субиен, Халайлор, и только дикты Улахан Эпитнес, Улахан Уна Честь, Улин Джумархагер Махтана. Айсен Сергеевич, беревит Тюмигар, бу беревит Андайду, Керангардарин, Кюнин Индигар Таксира, и Саха Республика, Керангардаргар, Багасана. Саха Вассирин, Керангардаргар, Багарем, это Тапталы, Джолу Горгуну, он и Катанах Дорубиена. Бұкадетті аспеді кегі барабытығар дұрубиет түгер атындық сығынларғы үйретті. Мен бағарым әті бігі хақабыт херін ұлықты оқтыру, керен ардыры хобы бары дұрубай болын, жолдылық болын. Айсен Сергеевич, беревіте күттіпікар, дейтілар бұты әріпетті әвеккер ұлханның мақтына бұт, түті бігі бары әрін әвет, күйт әвет, түйліға рәшті дағаны сетейлері, тоқ пар тұрор бұт сайлың сорығын барата сеттін,
чеген тургу чебдик толкую. Күндік ұрайшылар манан беге Елдарханын кәпсіте беріне түмікті бүт. Күндік ұрайшылар республика сүйіс сылын көрсі бұ манның музейдарға бұқа бары кәлен сыл жаргытығар вәға тәрі бұл баққа олар күтін сеттергетін еджек әлергетігер бағара бұт. Аныңызге береге көрсі оқан ерің.